iti rigor ti panagkasangay na iti kalman. Kastamet iti pagyaman ti sagot ti biag ni Ricardo Rivera, Ryan Lord Rivera. Pagyaman ni Marcelina Ordonia. Pagyaman ni Perla Rigor. Pagyaman ni Henry Menjoro ken ti Familiana. Kastamet ti pagyaman ti Pamilya Heranya. Virginia Comba. Amado Comba. Kastamet nga intayo iraman nga ikarkararagan dagiti kakabsat ang napanen ti Savali Abiag, Isuda Antonio de la Cruz, Rosendo Heranya, Herminio Heranya, Ambrosia Heranya, Rofina Balbin, Jose Balbin, Onofre Ordonia, Susan Ordonia, ni Florencio Kudjamat, Leonora Kudjamat, Dominador Rivera, ken Fredelina Rivera. Tumakder tayo kakabsat, tayo makipagrambak iti nasantuan a misa. Aldang nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dadayo amin nga umili, hintay amin idiri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili, na ito tiyal daw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay hintay sala, nagragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti grasya na po ti Jesucristo, ken tayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakiranod ti Espiritu Santo, ti adda kumakada kayo. Basta kumamit ken ka. Gamsat ko ken na po Jesucristo, tutuloy tayo ti agyaman, ti kinaimbag ni Apo Dios, kada tayo, kadagiti adu nga parabong impapay na, kadagiti naglabas nga laldaw. Inudawatan tayo met, dagiti kakabsat tayo, nga agsagsagaba, nga po iti layos, iti lugar nga ayanda, na nagruna kadagiti simbaan, analaylayos, ngem tutuloy ti panagdaydayaw dati Apo. Bigbigan tayo nga nga muna dagiti basbasol tayo, tapno may karitay kadagiti misteryo ti panakaisalakan. Muna tayo, pagkonpesarak iti Diyos sama nakabali na amin, ken kada kayo nagkakansat, kasyak na kabasula, iti panunot sa karamid ken liway ko. Basol ko launay. Iso magpagpakasiya ken Santa Maria, nanayan na Birhen, kadagiti amin Angeles ken sa Santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakasidak kuma, itiapu tayo a Diyos. Kasara tayo kumati man nakabali na Diyos, pakawanin na dagiti basbasol tayo, panatayo tibiyag na agnanayon.
suni, Idutagor kurangan di Kitalawen nagam kadi Nakalmesan akin puspos ni Sumangas ka Sumangas ka Pagkawanin mas sumi Indot na kurkurangan di Italawin lagam kadi Nakalmasan aking puspos ni Apo mangas ka Apo mangas ka Pagkawanin mas sumi Idot na kurkurangan di Kitalawin na lagam kadi Nakalmasan aking puspos ni Nakalmasan aking puspos ni Gloria iti Diyos, iti kagatwan, kendito'y nagkakapyan, kada hindi katawan ay magtimanan, nagkakendo, inunan nagkakam, ikanong nagkapagrupahan, nagkaday na Yahweh Pagyaman kang kentang kapuiti, nandagdan alayan mo. Gloria iti Diyos, iti kagatwan. Ako Diyos na inagitan hari, Diyos aman nagkabali namin, Ketsika ako niya Jesu Cristo. Dios kamo, Cordero di Dios, que nanak di Ama. Gloria iti Dios, iti Paspas ultimo kasyan na kami sa pagkakan dalangin paspas ultimo Sigaw
siksika o ako, Jesu Kristo ti asantuan, siksika ti ako, siksika ti kagantuan, ititipuyo ka Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sikat ti mga ramid adagiti mamati, may sa ti panagnakem da. Ipay mukad kada ka matataom, ngay ayaten mi ti bilin mo, ken tarigagayan mi ti inkarim. Idigastay ti bayet, dagiti amin ang mapaspasamak di ti lubog, patgan mi lata ngay pangpangruna, dagiti napaypay suaragsak, gapu ken Kristo nga anak mo ken apumi, isa makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Yadin puyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon awan tinggana. Amen. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Imbaon nak ti Apo manakabalin amin, mapan kiniseb na. Amayordomo iti balay ti ari, tapno ibagak daytoy kenkwana. Ikaten na kanto ti Apo ti trabahom. Ipababa na kanto tinatano kasaad mo. Inton mapasamak dayta. Payabakto ni adipen ko nga Eliakim, nga anak ni Helkias. Kawes kunto ken kuana ti kawes mo, akas official ket ibarikes kunto ken kuana ti barikes mo. Ted kunto ken kuana ti amin na panakabalin, nga da idiken ka. Isunto ti panakaama dagiti tattao ti Jerusalem, ken ti Huda. Ted kunto ken kuana ti nananaya turay, ti babaen ti ari kapututan ni David. Addanto ken kuana dagiti tulbek ti opisina. Anyaman naluktan na, awan ti makaisera. Anyaman na siraan na, awan ti makalukat. Natalged to ti panakaisaad ken kuana, kasi ti panakaipalok ti pasok, ket isunto ti panakaida, yawan tintero a familyana. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Agnanayon ti dagbalbaliw ng ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilipas mo. Agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilepas mo. Agyamanak ken ka, o Apo, ti amin na pusok. Kantaan ka ti pagdaydayaw, iti saklang dagiti di Diyosen. Agrukbabak ti sangwanan, tinasantuan na templom. Agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilepas mo. Agdaydayaw kitinagan mo, gaputik kinamanagayat mo, kinkinapudnom. Tempakita manaturay, tinagan mo, ken nagitibilin mo. Pangagnak kidi mawagak ken ka, pinapigsanak tibileg mo. Agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilepas mo. Nupay natanok ti Apo, matangan na dagiti nanumo, ket makita na tinatangsit, uray adayo. Agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat mo, tinrugim nga aramid, ilepas mo. Agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat mo, o Apo, tinrugim nga aramid, ilepas mo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anyan a kinabaknang ti Diyos. Anyan a nagunag ti sirib ken amuna. Siya sino ti makailawlawag kadagiti pangeddeng na. Siya sino ti makasurot kadagiti dalan na. Kas kuna ti nasanto na surat, siya sino ti makamamu iti panunot ti Apo. Siya sino ti makabalin amang balakad kenkwana. Siya sino ti adda na ipaay na kenkwana tapno masapol a masupapakan. Taiso ti namarswa kadagiti amin, agbiagda amin babaen kenkwana, ket agserbida kenkwana. Madaydayaw kumati Dios ti agnanayon. Amen.
ti sao ti Apo. Iti puso'y tayo luktan, kadagiti balikan sa nasangkuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Patayo nga nagiyaman, hintay ng negasitatan nga, panagkay sa ipakita, isut marisay nga anak na, iti puso'y taluktan, kadagiti balikan sa nasangkuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo ti adda kada kayo. Daytoy sa maganad na daw tinasantuan na Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Ididimteng ni Jesus iti diso nga sideg ti ili ti Cesarea Pilipos. Sinaludsod na kadagiti adalan na siya sino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tattao. Sika kanon ni Juan amamunya ginsong badda. Kunamet ti sumagmamanua sika ni Elias. Kunapay dagiti daduma sika ni Jeremias. Wenno maysa kadagiti propeta. Keda kayo sinaludsod ni Jesus. Siya sino ak ti panagkunayo. Sika ti Kristo ti anak ti sibibiyag a Dios. Insungbat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus, nagasat ka, Simon, nga anak ni Jonas. Agsipod ta sana tao, no diket ni amak sa dilangit, tinang ipaltiing ken ka, iti daytoy akin na pudno. Ibagak nga rod ken ka, may saka abato, Pedro. Iti rabaw daytoy a pundasyon abato, bangunek to ti iglesia. Keturay ni patay, dinto agbalaygi ken kuana. Itad kunto ken ka dagiti tulbek ti pagarian ti langit. Ti anyaman ngay parit mo dito'y daga, may parit tumet sa dilangit. Ti anyaman ngay palubos mo dito'y daga, may palubos tumet sa dilangit. Kalpasan na, imbilin ni Jesus kadagiti adalan na, ngawan pangibagbaganda nga isu ti Kristo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Imbag nga bigat tayong kakabsat, good morning. Oray no matutudo, adda tayo ngagdaydayaw ken Apo Dios. Palakpakan tayo ti Apo kakabsat. San kayo matlang nalayos? Umatlang nalayos dito Apo. Niya sa lang rang tayo tinagdinamag niya at arang tayo nga maaramid. Ay kadua tinawdawatan tayo mat niya po padi ta agawid nga adu dagiti kinaimbag nga iyawid na. Itak ti oras ti alas 3 ti malem ti Sabado di jay Hawaii nga napananda. Ya? Kakuna ni Apo Bispo William no mapan ka Mission Appeal Canton. Kung naman, kinagmisaan na nubigat Apo, pagmisaan na madamdama, di jay mo't lang St. Joseph Parish. Ay, napadasak mo't tinagmisa di jay nga lugaren. Amin dagitoy panang ipakita tayo, di kinaimbag ni Apo Diyos kada tayo. So, agtultuloy tin tayo panagdaydayaw kenkwana, nga po tainted na daytoy nga simbaan nga yan tayo nga nakay kapingan. Dua nga saludsod ti makita tayo ti Ebanghelyo tayo. Umuna, siya sino ak ti panagkunada. Siya sino ak ti panagkunada. No nagen tayo di saludsod kakabsat kat nya ti chismis may panggap kanyak. Nya ti chismis kunana ni Apo Jesus.
So nga ti sungbat, negatibo. Kunada si kakano ni Juan Amamunyag. Ano nga Juan Amamunyag? Napute dan ti ulunan, natayen ni Juan Amamunyag. May kadwa, si kakano ni Elias, wano ni Jeremias. Kahit nang sa wen, awanti, adu nga turong, ya, adu nga turong ti napanan na, ti sungbat daytoy nga saludsod. Sanda nga nakita, tay kinapudno, may panggep ken kuana. Da kayo, siya sino ti panagkunayo ni Apo Jesus, na yamat ti saludsod. Nga may kadwa, ya, very personal. Da kayo met, dahil muna, ti kunada. Ang kaya na po, no, makichismis ka, no, makichismis kayo, kanya ti kunayo. Isutim bagada. Ang kaya din, hello, nakaturog kayo, nagsama pa ilaan. Anya ti kunada. Ngayon, so nga kaduan nga sungbat ket fake news. Especially nowadays, nga graira ti fake news. Iti social media. Nga pwede di magbasa tayo di jay, san nga pudno, may panggep iti day nga tao. Nga ti may kadwa nga saludsod, a personal nga saludsod. Siya sino akmet ti panagkunayo, kada kayo. At nangasawen, that is saludsod ni Apo Jesus, it is a personal experience. Dagitoy nga adalan, ken kuana. Kaya nasawen, ada ti interrelationship between Jesus ken kastamet kadagiti adalan. Isu nga, nagmayat ti sungbat ni Pedro. Tanagbalin nga panakangiwat ni Pedro, nagitoy nga dalan. Nyati kunana, sika ti Kristo, ti anak, ti sibibiyag a Dios. Nagmayat nga sungbat kakabsat, natayo ko maka, no examen ko maka, 100%. Awan dudwa, daytoy nga sungbat ni Pedro. Dahil iti sungbat ni Pedro, nagtao daytoy iti panaka-experience na iti panagbiag na may panggep ken ni Apo Jesus. There was an inner relationship between Christ and the disciples. So nga makita tayo kakabsat nga na nasungbatan da, di kayat nga iparwar ni Apo Jesus kadakwada, taday ito nga sungbat ni Pedro, nagtaod ti pamatida may panggep ken ni Apo Jesus. Sika ti anak ti Dios, sika ti Kristo. Kaya't nangasawen, bigbigen, dagitoy nga dalan, nga ni Apo Jesus, ket isu ti Diyos. Ti daytoy nga panawen tayo kakabsat, nagdaksang gasat, ta kuna tayo nga adu dagiti mangbasbas sa ti Biblia. At the end, ibagada nga saan nga Diyos ni Kristo nagkasang nga denggen nga kalpasan ti panangadal, panangbasa da iti nasanto na Biblia, because we cannot experience the Lord personally, nantay nga makitan nga physically, but we can experience Christ through the Bible. Babaen dagiti na isurat may panggepken kuana. So nga nagadu nga debate kakabsat, mangigan tayo, other sect kuna tayo, and they are not even considered as religion. Gaputa sekta dagitoy nga mangibaga nga ni Jesus ket saan nga Dios? Saan nga Dios may salaeng nga propeta? Dayjay nga balikas, akin nagtaod iti saan nga naipauneg nga relasyon ken ni Apo Jesus. Nagtaod, babalin nga kuna tayo nga nagtaod daytoy iti chismis, iti fake news. Isu nga sanda nga patyen ni Apo Jesus, nga kas Diyos. Yung dagitoy nga dalan kakabsat, gaputa nakita da, naimatangan da, lagi tinararamid ni Apo Jesus amang paneknek, iti kinapudno, may panggep kadagiti padto dagiti propeta ti daan natulag, aket namati da nga ison ti Dios, isu ti anak ti Dios nga bimaba kada tayo,
iso ti umay mangisalakan kada tayo. Kadita nga panang bigbig ni Pedro kakabsat may panggapti kinapudno. The truth ay ket adda ti sagot ni Kristo ken kuana. So kakunanan ni Apo Jesus, nagasat ka, Simon nga anak ni Judas, agsipod ta saan na tao, no di ket ti anak ti Apo, amak sa dilangit tinangipaltiing ken ka, iti daytoy nga kinapudno. God the Father has given you the truth. Kaya't lang asawan daytoy kakabsat, dati nga napasamak na panang bigbig ni Pedro, kaya't naawat nati kinagasat, blessedness, no malagip tayo kadati nga balikas, kaya't naibagamit ken ni Apo Santa Maria, numan pa iti nagdumaan na, ken ni Apo Santa Maria, napnuan ti kinagasat, napno, awanin ti basol ken kuana. Ngem ni Pedro, adamit ti pagkurangan na, tauray no kastoy ka panang bigbig na ken ni Apo Jesus, at dantumet tay loophole ti panagbiag na, no malagip tayo pa'y, na mitlo nga inlibak ni Pedro, so da taraok ti kawitan, so ano imahen ni Pedro kada kawitan, adapay tulbeg. Yan, da iti imahen nga kada ti kawitan, ipasimudaag na ti kinakapsut. Dati yung pagkapsutan ni Pedro, iti panamati na kini Apo Jesus, adapay da gundaway, nga magbagna ni Apo Jesus, iti danaw, ti danom. Ket kayat met ni Pedro nga tuladen, midi bumaba di bangka limned, gaputa nagkimapoy manen. Ngem saan nga kinita ti Dios daytoy kakabsat? Saan nga kinita ni Jesus ti pagkapsutan ni Pedro? No di ket di ad-adda nga daytoy kinita na dayjay nauneg nga pamati ni Pedro. Tap inalangon na daytoy pagkapsutan na iti naununeg a pamati. So nga kunati di Jesus ken kuana Pedro, sika ket maysa nga bato, ket iti dayta nga bato bangunek to ti pundasyon ti iglesia. So nga bigbigan tayo oray no nakapsod na pagkapsutan ni Pedro kakabsat, bigbigan tayo ti simbaan tayo nga iso ti umuna nga Santo Papa. The first Pope, the first leader of our faith, the first iso na timuna nga nang iwanwan ti panagdakkel ti simbaan tayo. Iso nga, makita tayo no kasano ti kinaimbag ti Diyos kada tayo. Tayo pasimpa paniknek na ken ni Pedro, nga daytoy nga simbaan na bangunen na Santo Pulos a madadael ingga nagpatingga daytoy nga lubong tayo. Yung nga kitain tayo ti agdama nga panawen kakabsat, adu ti bayat nga mangdadael ti na Kristyanuan, na Katolikwan na pamati tayo, but nothing happened. Adadamet nga dumakdakkel, umadado, dagiti mamati ti simbahan tayo. Apay, because the truth, ti kinapudno, ket nagtaod iti Diyos, nagtaod ken Kristo, ti panakabangon ti simbaan tayo. So karagin kiti sabali nga sekta, they don't believe in Christ, saan ngagpaot, so nga ado dagitay biglan tulat nga close nga simbaanen, gaputa they are not founded in Christ, but our belief, our church is founded in Jesus Christ. Iso nga natibker kakabsat, dati simbaan tayo, natibker, not the building, but we as baptized Christians, na tayo nga nabunyagan. Lupan pa'y, kaslaba na ni Pedro, adulat tamo, dagitay kamkameng tayo, ti simbaan nga, agala-ala ti pamati na, agala-ala, pumanaw da, ti pamati, mapanda ti sabali, gana nga ma-realize that the true church is our church. Gapu iti pundasyon na, gapu ti nagtaudan na. Dati kunada nga rod nga apostolic succession, that is, ti maysa nga pakakitaan, ti kinapudno ti simbaan, through the apostles, no nagtaod tayo kadagiti apostol, isuda ng nangirugi, babaen ti panangi patakder ni Apo Jesus, Santo Pulos sa madadael daytoy. So we do believe
that our church is the true church because we believe in Christ. Tultuloy tayo nga rod kakabsat nga ibiyag, ambok nga do, dagitay mangdadael ti pamati tayo, ngem nagtalined tayo nga napudno, bigbigan tayo ni Kristo, akas anak ti Dios, sikat ti Kristo, dayjay ti balikas ngagtaod kada tayo, as kinunana ti salmo tayo, anyaman ngayon rugi ti Dios, inrugi na, ket ilepas na. Kayat na nga sawen, masagrap tayo ti pudpudno nga simbaan, into no may pasdek ti pagarian ti Dios. Inrugi ni Apo Jesus, babayin kadagiting apostol, ilepas nanto, babayin ti panagsublina, ti may kadwa nga daras. Dawat tayo nga rod, ti panang ibabaet, dagiti amin nga sa santo, ni Apo Santa Maria, ni San Jose, patron tayo, tapnog talined tayo nga napudno, iti pamati. Tumakder tayo, na tayo amin, mamatiak, iti Diyos Ama, manakabalin amin, anamasway ti langit ken daga. Mamatiak met ken Hesu Kristo, nabugbugtong anak na kinaputay, at imbaw ti aramid ti Espiritu Santo. Anak ni Santa Maria Virgen, nagtutuog at panagturay ni Poncio Pilato, kailan tayo di krus na tayo at kailangan. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw. Muli sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama, manakabalin amin. Agapuntos sa tiyay, umay maukom, kadagiti si bibiyag, ken kadagiti natay, mamatiak met iti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kaya tumet panagungar ti bagiken biag ngagnanayon am. Kararaga sa pasap, Apo Jesus sa Kristo nga anak ti si bibiyag a Dios, sika ti kamang ken sariked mi, idaton bidagiti kararagmi, ket mangnamnama kami nga indengam ida. Una tayo, Apo, indengam dagiti dawat mi. Apo Jesus, impasdek mo ti iglesyam, ken intelek mo ti tulbak, ti pagarian, ti langit ken ni San Pedro. Bendisyonam ken punuam iti grasyam, ni Leo a Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, tapno mapakired ken mataginayon da ti mangipaneknek, ti kaadam iti sibay mi. Babaen dagiti na Diyosan a panursuro da. Kumararagtay ti Apo. Apo, indengam dagiti dawat mi. Apo Jesus, inted mo ti turay kadagiti adalam. Silawam dagiti agturturay ti pagilyan mi, tapno sang kamaysada ng agtrabaho, para ti panakapatalinaed ti kapya, hostisya ken panagkaykaysa. Kumararagtayo ti Apo. Apo, indengam dagiti dawat mi. Apo Jesus, addaag ko na asika ni Elias, wenno ni Jeremias, wenno maysa kadagiti profeta. Luktam ti mata dagiti sanpay ang makamamuken ka, ket wayawayam ida manipod iti kinabulsek da. Tapno makita ken mabigbigda ka iti inaldaw, apan nagbiagda ken iti padada a tao. Kumararagtay ti Apo. Apo, indengam dagiti dawat mi. Apo Jesus, sika ti Kristo nga anak ti sibibiyag a Dios. Agbiag ka kada kami, ket iturong na kami nga agbiag, segun iti pagayatam, ken palintagem dagiti dalan mi, tapno iti lasod ti panagbiag mi, may parangarang mi tinabiyag a kaadam kada kami. Kumararagtay ti Apo. Apo, indengam dagiti dawat mi. Apo Jesus, inawagam anagasat ni Simon Pedro, gaputa na mati asika ti anak ti sibibiyag a Dios. Ipaimukad mo't daytoy a kinagasat kadagiti kabsat mi, apimusayen anamati ken ka, ken sinanama iti panagungar danto. Kumararagtay ti Apo. Apo, indengam dagiti dawat. Panagayatunay nga ma, dagiti dawdawat mi, patgami datap ng tultuloy mapabileg ti pamati mi,
Nawata mi amin dagitoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Itaton mi ken ka sagsagot mi anano mo pagyaman mi ken ka man nagparabor nga ama awaten pasantuem ida daytoy tinapay pasantuem kuma kenday tuyarak nga itai daton mi ken ka ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungo mo ama daytoy tinapay pasantuem kuma kenday tuyarak nga itai daton mi ken ka ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungo mo ama daytoy tinapay pasantuem kuma kenday tuyarak nga itai daton mi ken ka ket sapay la kumatamay karida ti padaya apang supapakmit kinadungo mo ama. Kamararag tayo kakabsat at no dagitoy nga daton tayo makayayo ti Dios sa manakabalin amin. Apo, babayan ti may sa sakripisyo ni Kristo nga anak mo, inaramid mo ada kami ti ilim. Ipay mo ka ti panagkaykaysa ken kapya ti iglesia, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adda kada kayo. Itagayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo ti Apo, adios tayo. Puno na yapo may karikat rumbeng, anong mikat pa kay salakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, manakabalin ken tagnanayon a Dios, gapo ken Kristo nga apo mi, tani Kristo pinabaro nati kinatao mi, babenti pa na kayanak na, pinukaw na ti basol mi, babenti pa nagtutok na, impay na ti dalan ti agnanayon na panakaisalakan, babenti pa nagungar na, ket inlokat na dagiti ruangan ti langit, idi muli ken ka nga amana. Anang sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santo, kiti kantami timno ti panakaidaydayawam kunami adi agsarday. Santo, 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 Iamo a Diyos, nagiti amin apaswan. Iyan ken daga, lapko day ti bagay day dayawan.
Hosana ikatatwa Malayaya Ilmay tinagan Iapu Hosana ikatatwa Puno na yapu abika kinasanto, ket sikat ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga rin ngepay mo to Espiritu magpasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem kiti pay mo ida kada kami, abagiken dara ni apumi a Heso Kristo. Isarisak bayawat na si ayat ti bagina tapno tutuok, ngalay ti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alayan niyo ket mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagik, isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis, sagyaman manenken ka, saningted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alayan niyo ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti darak ti baruke nagdanayo na tulag, isa may buyat to amay pay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, ken ka paragungan, inna kamin salatan manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, ken ka paragungan, inna kamin salatan manubot sa ngalubungan. Tingarodapo panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakay salakan. Gyaman kam ken ka, timpay mo may kari kami nga darito'y saklang mo, ketag serbi kam ken ka. Dawata mi apo, tada kami amakirano iti bagi ken dara ni Kristo, pagkikaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Naglagipem kadapo ti iglesia manay saknap ti sangalubungan, parayrayem tayat na anadyosan. Naglagipem met ni Leo Santo Papa mi, David William nga obispo mi ken dagiti amin a papadi. Naglagipem payapo dagiti kakasat mi amat maturo kasina namay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimus sa ti sidong takaasim. Awatem kadiday ti sidong taranyag mo, apakakitan daken kay ti rupan rupa. Dawatem iapo, taypay mametta kaasim kada kami. Aramidem kumamay kari kamamin, ti agnanayon na biyag. Ket bakiranod kam to, kinay kasata na Biren Maria ng inati Diyos. San Jose, nagasat ya esposo na, kadagiti apostol, ken kadagiti sa santo, suda nakapudno nagserbi ken ka ditoy daga, makikad kadua kam tukad met kadakwada mangitan tanok ken mangidaydayaw ken ka gapu ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Ididimpuyog ta Espiritu Santo irok na imiken ka man nakabalin nga Ama. Iti amin na dayaw ken gloria tagnanayon nga awan piinggana.
Datayo na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyos sana panusuro, tordan tayo ti agkuna. Mamingat sa dinangit, madaydayaw kumatilagan mo, tunteng kumapipagaya, matungkal kumatilagan mo, dito'y nag-aakas sa dilangit. When dito'y nag-aakas sa dilangit. Iten karakam, iti aldaw dito'y ikanen miti, pati na yun na aldaw, pakawahem dagiti basulbi, akas mediti pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, di na kamet baybayan ng manlukot, iti sulisong, iti salakan nagdang, iti nakes. Nawatemikan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Idam kada siyayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong, tapan nangasim kada kami, kakanayan ko malayang iti basol may lisi kami, initi amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti pananguray mi ti kinagasat, anam namayan mi, ken ti ay na sa Kristo nang isalakan kada kami. Kukuwang tituray, ti panakabalin kendayaw, ti agnanayo na dinto agsarda. Wapo mi Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapu kanyak tited ko kada kayo, san kada dagiti basbasol mi ti kitaem, uliket ti pamati ti iglesia, kas mayan nurot ti pagayatam, ipay mo kada si asi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sika ngagbiag kinagari, tagnanayon ngawan tinggana. Kapya ti apu kang kanayin ko mga kada kayo. Ipay tayo ti kapya, ti tumunggal may sa peace be with you, kapya kada kayo. Amen. Dero ti Diyos sa mangikan, basbasul ti lubo. Ako mga sikat, Kordero ti Diyos sa mangikan, basbasul ti lubo. Ako mga sikat, Kordero ti Diyos amagikat, basbasot ti lubo. Idem kada kam ti kapya. Iti kordero ti Diyos, ti may kat kadagiti basbasol ti lubong. Gasat tayo na yaban, iti dayto yapadayana.
Uwa po Jesus, sumay ka. Ito'y pusok agnaet ka. Ikot ang tuy biyag ko ken kararwa. Tapno jak to maisina ken ka. Iturong nakadua po. Narabaye maladay to'y numo. Tapno agserbiya ka si pupod no. Aging gatong palto'y biyag ko. Tatiayat mo, isuwa po tibiyag ko. Ketiasin, isuwa po tikiret ko. Ketibilin mo, isuwa po tibagnos ko. Ngagturong kinabot mo. Tatiayat mo, isuwa po tibiyag ko. Emtiasin, isuwa po tikiret ko. Emtibilin mo, isuwa po tibagnos ko. Ngagturong kinabot mo. Silawang maputo'y panunot mo. Pakirdem ka dito'y nakem ko. Tatiayat mo, isuwa po tibiyag ko. Kemtiasin, isuwa po tikiret ko. Kemtibilin mo, isuwa po tibagnos ko. Ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo, ipay mo kadi, tadegdegan daytoy a misa ti panangaasim kada kami. Iturong nakam kadi ngagbiag, iti kastakan kanayong laing nga makay-ayo kam ken ka. Gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo ti adda kada kayo. Bendisyonan na kay ti manakabalino na ya Dios, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Pasen ti misa tayon tayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ken agragsaktay, di amin na parabor na. Biag na ket inted na, dara ken amin na,
Sabay kumatain kay amin, agay kay sa tisidong na. Amang ibunan itinagan na. Amin tilubong agkanta, Gloria ti Dios, Alleluia. Yaman ken ragsaki pakita, apagdaydayaw ken kuana.